remember thy covenant. Praise the Lord. When we say covenant, mga igsoon, it says a written agreement or a promise usually under a seal between two or more parties, mga igsoon, especially for the performance of some action. So, ibig sabihin, a covenant is not just between you. Dili lang ikaw, mga igsoon, ang dapat muhatag o mulatag sa imuhang, kung unsa imuhang gusto, mga igsoon. But it must be between two or more parties, mga igsoon. The term covenant is commonly kanang ginagamit yun din hiya sa kalibutan, mga igsoon. Pero ang term nga covenant is not usually used, especially in business term. When there will be agreement sa business, mga igsoon, the term would be memorandum of agreement, employees contract, business contract, or service contract. But an agreement between countries, mga igsoon, ang tawag nila ana is treaty. Kung between two people, especially pag lovers or a married or a couple, mga igsoon, ang term na usual na itong ginagamit is a vow, a promise, or a marriage contract for a married couple, mga igsoon. But the word covenant is something na naga-describe, mga igsoon, an agreement between you and God. Praise God, ingana kabugat ang pulong na covenant, mga igsoon. This word has been used gikan sa sila una, mga igsoon, hangtod karon. Wala ang word na covenant, mga igsoon, dili nato ni pwede gamiton I have a covenant with you. Because it is specifically naghihimo na nga pulong, mga igsoon, to describe your agreement between you and God. Amen? Praise God. Hallelujah. Kitang tanan, mga igsoon, aduna gyud tay ginatawag na kumbaga pakigsaad. Kung sa mga batanon, labi na ning mga lalaki, mga paasa kayo. Praise God. Amen. Ang tanang mga lalaki, masingon, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mo nang akong bana, wala kayo siya gisaad nako. Dibitaw, mga igsoon. Sa dihang manguyab ang lalaki, kumbaga, moingon din na siya sa lalaki, so, I will climb up the mountain. Kuwaon ako ang bulan, ang bituon, kung imo kong sugton. Pag ingana gani, mga sister, ayaw kayo magtuo. Kay lahi ng abituon ang imong kitaan ana ron. Later on. Praise God. Pero ingana, mga igsoon, manguyab ang lalaki, dili pwede manguyab nga walay pagsaad. Pwede ba din na panguyab ako? Manguyab ko nimo, sugtan ako. And then, what could you offer? Kung ako babae, kung manguyab ka na ako, binyod ako. Kung tayo si brother, ako babae, manguyab ka na ako. Oh, sister, manguyab ko nimo. And so, anak yun mo mga babae, di ba? Ang babae, magpapresyo yun na. Dili pwede, manguyab na ako, o sige, kita na. Ay, pagdali. Praise God. Ang lalaki, mga igsoon, must have something to offer to you. Dili pwede magkasinabot ang duha ka tao, mga igsoon, or duha ka party nga walay pa nagsabutay. Aduna gyud kung kinsa tong ning offer, siya gyud kung kinsa tong naay gusto, mga igsoon, siya gyud na ang mulatag kung unsay kaya niya ihatag, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Sa magtiayon pod, mga igsoon, before magpakasal, aduna pod na promises. Kay Brother Willie, aduna pod na siya promise kay Sister Tere that I will give you a comfortable life. I will love you till death do us part. To have and to hold. Di ba? Anak man na? To have and to hold. For richer and for poorer. Pero sa dihang, wanay sudan ang kaldero, mga igsoon. Praise God. Makalimot na sa mga panagsaad. Mo nang naay kanta bitaw sa kalibutan nga. Nasa nang pangako mo. Nakakanta ni nung tugat, mga igsoon. Di ba? Kay naay adunay hugot, mga igsoon. Kay kaning mga mo, ginakong ginong, kaning ginaingon ng mga lalaki, paasa kayo. Wala ko'y kalagot sa mga lalaki, mga igsoon. Praise God. Dili pod ka paasa, bay? Ikabala ka? Pero naagyo na sa kalibutan, mga igsoon, that pag gusto gani, pag ang lalaki gani, nag-uros-uros gani ang gugma sa babay, mabungat ta ng mga pagdagsaad. Kulang na lang ihatag ang kalibutan para kanimo, mga igsoon. Unya, kay nailad man, sugot ang babae kay pagtuon tinuod. So, parihang wala man ituman ng lalaki mo nang mukanta nakagnasan ng pangako mo nung sinusuyo ako. Praise God. Mana sa kung atong dili gid pwede may tabo ang kasal, mga igsoon, na walay vows. Naagyod na. Dili mo human ang ceremony, mga igsoon, kung walay vows, mana usahay memorize na lang nato to have and to hold, for richer and for poorer, till death do us part. Praise God. Hallelujah. Sa business, mga igsoon, napod ng before magsugod ang negosyo, aduna gyud ay contract. Dili pwede magsugod ang negosyo nga walay kontrata. Praise the Lord. Kay para patas mo nang ang ginaano sa uban, naagyo na notarized. Notarized gyud na siya sa selyo sa lawyer, mga igsoon, for their security purposes. Mao bitaw na katon mga niaging mga tuig kisay na biktima ato. The world could offer you, give me your 10,000, I will offer you 100% in return, 200%, 300, 500% in return. Pero okay pa. Sa dihang pagkataod-taod, mga igsoon, nawala ng pakigsaad.
nabuak ng pakigsaad. Ang tawag, ana, na-scam. Nailad ka sa mga pakigsaan, ining kalibutan, mga igsoon. Because human promises made between people, mga igsoon, are really destined to be broken. Aduna, samtang kahimo ko ni mga igsoon, example na ko kung bana, mga igsoon, gipahilot niya akong anak. Unya, nahuman naghilot, ana siya. Rain, hilot ako, tagaan ta kag 20. Nahuman naghilot, nakalimot man akong bana sa hatag og 20. Din wa na nakalimot ni pertira ting dalian, nakalimot na akong bana sa iyang gisaad sa ako ang anak. Nya naningil na si Rain. Pa, asa na akong 20? So ingana ka ano mga igsoon, mga simpleng mga butang. Kung atong ano simple lang. Pero human promises made or an agreement made between people, kumbaga is really made or destined to be broken, mga igsoon, because that's a human nature. Muangkon tao sa dili, mga igsoon, dili gyud makalahutay ang tao na mugunit sa iyahang pakigsaad. Sooner than later makalimot gyud ta, mga igsoon, intentionally or not, ato yung mabalik kung unsa man whatever promises that we made to someone, mga igsoon. It may be sa ato ang ginikanan, it may be sa ato ang igsoon, may it be sa ato ang hinigugma, may it be sa ato ang amigo, mga igsoon. Praise God. But the one thing is kanang maayo, mga igsoon. But the covenant we have with Jesus is eternal, mga igsoon. And it is sealed with the blood of Jesus. Dili kayo na mawala, mga igsoon. Whatever covenant that you have with our God, magpabili ng hangtod sa walay katapusan, mga igsoon. Makalimot man ka, but our God will never forget. It will never be void because it is sealed with the blood of Jesus. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Sa Psalm 78, verses 10 to 11, nagaingon, they kept not the covenant of God and refused to walk in His law and forgot His works and His wonders that He had shewed them. Praise God. So atong ma-realize din mga igsoon, even the old times, even God's people in the old times also forget their covenant with God. Praise God. There are so many wonders, mighty works na gipakita sa Dios kanila, mga igsoon. Adunay pillar of clouds, pillar of fire, mga igsoon. Ang mga mana pagkaon sa langit gipaulan sa Ginoo para silang provision. Tubig nga nagaawas gikan sa bato. Those wonders and mighty works with God, mga igsoon, nakalimtan kato sa mga Israelites, mga igsoon. Hallelujah. And this chapter, the whole chapter, kung atong basahon, mga igsoon, the whole chapter of Psalm 78, it reminds us not to be like our fathers, not to forget God's work and His promises to us and our covenant with God. Verses 6 to 8, mga igsoon, nagaingon, that the generation to come might know them, even the children which should be born, who should arise and declare them to their children, that they might set their hope in God and not forget the works of God, but keep His commandments and might not be as their fathers, a stubborn and rebellious generation, a generation that set their heart aright and whose spirit was not steadfast with God. Praise God, hallelujah. There are hundreds, if not thousands, na mga promise sa Ginoo, mga igsoon. Some to mention, Jeremiah 29:11, for I know my plans I have for you, plans to prosper you and to give you hope, plans to not to harm you, to give you hope in a future. Joshua 1:5, I will not leave you nor forsake you. Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Kani ako mga na-mention, mga igsoon, these are just few of the promises of God nga iyang gihatag dinhi kanato, mga igsoon. When God's promises are fulfilled in our lives, it brings God's glory. Nagaingon din sa 2 Corinthians 1:20, mga igsoon. Praise the Lord. Pero despite of all those promises sa Ginoo, mga igsoon, have we ever wondered kung daw ang promises sa Ginoo wala man ning reflect sa ato ang kinabuhi. It seems that God's promises is not for me. It seems that God has forgotten my covenant with Him. Praise God, hallelujah. God's promises to us, mga igsoon, are always there. Kumbaga naa lang na danhaa ang gisaad sa Dios dinha kanimo, mga igsoon. Praise God. And it's up to us on how to get there, kung unsaon nato pag-abot niya ng panalangin, mga igsoon, and how to claim it. Magpabili ng panalangin dana sa atong buhi nga Dios, magpabili ng gasaad sa atong buhi nga Dios dinhang dapita kung asa niya gihimo ang pakigsaad dinha kanato, mga igsoon. And it's up to us on how to get there. Praise God. Mga Israelites, mga igsoon, basin masama ta sa mga Israelites nga nagtuyok-tuyok lang sa panalangin nga giandam sa atong buhi nga Dios kanato. Wala ta nakaabot sa panalangin sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. So ibig sabihin, there is some sort of formula or a secret kanang kung unsaon nato pag-activate. It seems like asi, mga igsoon, kung dili nimo na i-activate, mga igsoon, it will never works. And that's how the promises of God works. We have to activate it. Una, mga igsoon, maintain a soft heart. Psalm 78 verses 17 to 20, mga igsoon,
medyo taas-taas, kamo na rin mubasa danha sa inyo ha, mga gilingkuran, mga igsuon. Praise God. Atong makita danha na grabing wonders o ganang milagro naghihimo sa atong buhi nga Dios. And these people were God's people. Praise God. Katong mga Israelites, mga igsuon, nagipakitaan sa atong buhi nga Dios og mga wonders and miracles, mga igsuon, those were God's people. Apan tungod sa ilang pagkagahi sa ilang kasing-kasing, nahiaguman nila ang kasuko sa atong buhi nga Dios in verse 21. The promised land was the huge promise of God made or gihatag dinha sa mga Israelites, mga igsuon. A promised land, a land of their own, ay their inheritance, mga igsuon, praise God, because they were God's special, chosen people. Apan daghan ang wala nakaabot sa promised land tungod sa ilahang mga gahi nga kasing-kasing, mga igsuon. And for this generation, Jesus' huge promise to us is heaven. A divine place. Ang lugar nga gisaad sa atong buhi nga Dios na wala nay kasubo, puro kalipay, mga igsoon. That is the huge promise. Mo na ang huge promise na gihatag ni Ginoong Hesus dinhi kanato, mga igsoon. Praise the Lord. When we have a hard hearts, we cannot understand God's ways. Dili gyud ta makasabot sa dalan sa atong buhi nga Dios, mga igsoon. Ginabutahan ta niini kung unsa ang ginabuhat sa atong buhi nga Dios ug unsa ang mga ginistorya sa atong buhi nga Dios. Dili na to masabtan. Dili na to makita ang ginahimo sa atong buhi nga Dios tungod sa kagahi sa atong kasing-kasing. If we want the promises of God to manifest in our lives, we must guard ourselves, mga igsuon, from rebellious attitudes. Sama sa gihimo sa mga Israelites. And be sure to maintain a submissive heart towards God. Amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hebrews 3:7, mga igsuon. Ikaduha, mga igsuon, reject unbelief. Psalm 78 verses 22 and 32. Sin deceives us so that truth seems like a lie, and a lie seems like a truth, mga igsuon. Ayaw tuguti nga ang sala makababag kanimo or makakurap kanimo, mga igsuon, kay mao kana ang nahitabo sa mga Israelites. Even though nakita nila, they have witnessed with their own eyes the miracles and the wonders of God, but still, they allowed their hearts to doubt God. Ilagya pong gitugutan ng ilang kasing-kasing, mga igsoon, nga mahimong magduwa-duwa din sa tumbuhing nga Diyos. They even questioned God. Kung gitagaan tagtubig sa tumbuhing nga Diyos, can He even provide a food for us? Muna ang giano sa mga Israelites, mga igsoon. And they grow callous. Kumbaga, nahimo silang insensitive dinha sa mga buhat sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. If we are living in unbelief, we cannot expect to see God's promises in our lives. Dili gyud, mga igsoon. Because God's promises are for the believers, not for the doubters, mga igsoon. Ang promesa sa Diyos para sa mga magtotoo. Kinsa tanang magtotoo, mga praise the Lord. Praise God. The promise of God is for you, for me, and for all of us. Dili sa katong mga wala nagatuo sa atong buhi nga Dios. Praise God. Believing and obeying God are keys to unlocking His promises, mga igsoon. Remember, God rewards faith and mga igsoon. If you don't believe God, don't expect that God would bless you. Amen? Praise God. Because the promises, ang buhi nga Dios, iyang gihatag sa nagatuo kaniya. If you don't believe God, why expect for a promise from God? Praise the Lord. Hallelujah. Hebrews 11:6, mga igsoon. The ikatulo, mga igsoon, katapusan, combine the word or the promises of God with faith. The moment that we accept God and baptize in the name of Jesus, in Jesus' name, we automatically become His child and entered into a divine covenant with Him. Sa dihang nabautismuhan ta, mga igsoon, sa pangalan sa tumbuhi nga Dios, automatic na nahimot ang anak sa tumbuhi nga Dios. Because the word of the Lord says, kanang kung kinsa magatuog magpabautismo, nahimo nahiangko na to ang kaluwasan ug nahimo kitang anak sa tumbuhi nga Dios. And all those privilege, all those promises na gihatag sa tumbuhi nga Dios ngadto sa iyahang mga kaanakan ato, mga igsuon. Praise God. Hallelujah. All those hundreds, if not thousands of promises that He made from the beginning. Ang iyang promise, the covenant He had with Abraham, the covenant He had with Jacob, the covenant He had with David, the covenant He had with disciples, and unto this generation is rightfully ours, mga igsuon. Ato na. Claim it. Why? Because we are the sons of God. Amen? Praise God. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. All those promises written in the Bible are rightfully ours because we are His sons. Kay nabautis atong gidawat ang atong buhi nga Dios and we are baptized in the name of Jesus. Praise God. In other words, tanang nabasa nimo, mga igsuon, dinha na mga saad sa atong buhi nga Dios are all yours. Word by word are all yours, mga igsuon. No exemptions. Walang labis, walang kulang, mga igsuon. And you must believe it, claim it, live with it. Praise God. Hallelujah. We may have forgotten our covenant with God, mga igsuon,
And Satan would try to deceive us by telling, the covenant we have, or the covenant you have with your God, is dugay ng void, mga igsoon. Dugay ng nawala and forgotten by God. But Jesus said in John 14:3 that He will go and prepare a place for you and will come back and take us with Him. Praise God. Same as how God fulfills His covenant with the Israelites, the promised land, same also goes with us. If Jesus would say that He will go and prepare a place for us and He will come back and take us with Him, praise God, claim it mga igsoon. Hallelujah. Because that certain place in heaven that Jesus is referring to, or Jesus had promised to you, is yours. He will never give it to others mga igsoon. I said again, never. Kung ang Diyos mo saad kanimo that this certain place I will give it to you, He will really give it to you. Magpabilin man ng empty mga igsoon, but He will never give it to others. The blessings that He had promised with you, dili man nimo na maklaim sa pagkakaroon mga igsoon, but He will never give it to others. Pag muingon siya kag kaninga mansion para kay Brother Jim Jim lang na alone. Pag kaninga lugar para ni kay Pastor Abad, para lang ni kay Pastor Abad alone. Dili pwede pulihan ni Ate Yoli ang lugar ni Pastor Abad. Dili pwede pulihan ni Brother Jim ang lugar ni Pastor Abad, because that lot is prepared by God for us, for you mga igsoon. Hallelujah. Madugay man ka sa tong buhay, He will live is empty and waiting for you. Praise God. Hallelujah. Let's clap our hands to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Never did He forfeit any covenant He had with the Israelites. So He will never forfeit the covenant He had in this generation and to the generation to come. We are serving a God na walay pagbago. We are serving God, the same God that Abraham served, the same God that Jacob served, the same God that David served. Kung wala gipulihan sa atong buhay nga Dios, ang mga Israelites nga sa promise land na yang giandam, walay rason nga pulihan punta sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. We may forget, but God will never forget. Praise God. Satan would say to us, mga igsoon, dugay na kaning talikod sa pangbalagad. You have been backslidden for how many years? You're just a mere attendee in church, not participating in worshiping God. Kumbaga miani lang ka din, nagaanha naman ka sa simbahan, mutindog, mulingkod, maminaw, mulakaw. And Satan would dare to say, do you think that God would still kumbaga ang covenant, the covenant that you had with your God is still valid? Satan would say that to us to make us doubtful. Praise God for ourselves. But God would remind us, my child, remember the story of the prodigal son. Remember the parable of the prodigal son. Hallelujah. Even when you have left me, maskin pagibiyaan mo ako, your space, your title, your privilege as my son will forever be yours. I will wait for you to come back to me. Magpabili ng empty ang lugar na imuhang gibiyaan. Mo backslide man ka, mo talikod makakanako sa pila ka tuigan, but still your space is waiting for you. Nagapaabot gihapon ko nimo. Hallelujah. Kaysa imuhang pagbalik aduna gihapon kay pagabalikan. Praise the Lord. Hallelujah. Psalm 89 verses 31 to 34 nagaingon, if they break my statutes and keep not my commandments, then will transgressions withdraw and their iniquity with stripes. Verse 33, nevertheless, my loving kindness will I not utterly take from him, nor suffer my faithfulness to fail. My covenant will I not break, nor alter the thing that is gone out of my lips. Praise God. So at ang pulong sa Dios nagaingon mga igsoon, makasala man ta, mutalikod man ta, badlungon ka sa atong buhi nga Dios, kasaban ka sa atong buhi nga Dios, but nevertheless, praise God, my loving kindness will I not utterly take from him. My covenant will I not break, nor alter the thing that is gone. When I will say that I will bless you, I will bless you. When Jesus would say that He will save your family, He will save your family. It maybe it would take time, but God will never take, dili niya bawion kung unsa may pakigsaa din ha kanimo. Let's clap our hands to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Satan would say, you're many years late to come back. Gusto siguro naatay mga kailan na daw dugay na ning talikod sa pagpangalagad sa tumbuhi nga Dios. Gusto mo balik din sa tiilan sa pagpangalagad sa tumbuhi nga Dios apan naunahan og kahadlok mga igsoon. Because Satan would always say to them, you're many years late to come back. Daga pila nakakatuig nga late. You should have come back kanang sooner. Pero karon dili na kakabalik din sa imuhang Ginoo. But God would say, no son. So long as I am giving you the air to breathe, so long as I am letting you to wake up in the morning, every second that I give to you is my way of saying
that I'm still giving you the chances to come back to me. To remember your covenant with me. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. Satan would say, naghana kay kag sala nga nahimo. Nakatatag na din sa imong agpa ang imong mga sala. Praise God. So do you think you still deserve the covenant we have with your God? Satan would dare to say that to us. But God would say, son, remember how I fulfilled my promise to Jacob? Remember how I fulfilled my covenant I have with David? Si Jacob usa ka limbungan, si David usa ka adulterer, usa ka murderer, ang Israelites usa ka manggahiyong mga kasing-kasing, usa ka mga pagulbulan nga mga henerasyon. How I let the sinner woman to pour an oil on my feet, so will I fulfill my covenant with you. Praise God, hallelujah. Walay sala nga makababag ka nato mga igsoon for God to fulfill the covenant He had with us. Kung iyang gifulfill ang iyang pakigsaa dinha kang Jacob, kung iyang gifulfill ang iyang pakigsaa dinha kay David, ang iyang pakigsaa dinha sa mga Israelites, walay rason nga dili niya ifulfill ang pakigsaa dinhi kanato. Praise God, hallelujah. Let's clap our hands to Jesus. Hallelujah. 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful, not just faithful, but just to forgive us, not just to forgive, but also to cleanse us from all. Dili lang gamay mga igsoon, but from all unrighteousness. So whatever unrighteousness that we have in our lives, if we will just kneel down and confess our sins to God, He is just and faithful to forgive us and cleanse all those unrighteousness within us. Praise God. Hallelujah. Psalm 78:38 to 39, it says, but He, being full of pity, has forgiveness for sin, and does not put an end to man, frequently turning back His wrath, not being violently angry. So He kept in mind that they were only flesh, and a breath which is quickly gone and will not come again. Masuko man ang atong buhi nga Dios kanato. Maglagot man ang makasap-an man ta sa atong buhi nga Dios, mabadlungan man ta sa atong buhi nga Dios. Apan ang pulong sa Dios nagaingon in Psalm 78:38-39, adunay pagpugong ang atong buhi nga Dios aron dili kita makahiagom sa iyahang kasuko. Kung baga ginapugnan sa Dios ang iyang kasing-kasing, and He keep on reminding Himself that we're just a flesh. Kung baga masuko ng atong buhi nga Dios pero makamata siya. Oh, they were just a flesh. He keep on reminding Himself to that. Kay para dili ta makahiagom sa iyang kasuko. Iyang ginapugnan ang iyang kasuko dinhi kanato mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Satan would say, you're too old to get involved in God's works. You're too old to receive God's gift, the Holy Ghost. Too broken, too unworthy because of our sins for God to work in us. Daghan kog kaila mga igsuon nga wala na nila gina-practice ang receiving of the Holy Ghost. Because this gift, matod pa nila, is just a gift. Ang gasa mga igsuon para lang sa mga bata sa pagpangalagad sa Dios. Praise God. But God would say, no, son. Because my Holy Spirit will help you endure until the end. Will help you win the battle. You need my Holy Spirit to live a Christian life na ako ang giandam para kanimo to endure in this kaning pakiglumba nga Kristohanon mga igsuon. Daghang mga temptasyon ug dili nato na masagubang on our own alone. Ang Dios nagaingon, you need my Holy Spirit to guide you. Praise God, hallelujah. Nagkinahanglan ka sa kawang espiritu aron ikaw makalahutay sa pagpangalagad kanako. Aron ikaw makalahutay sa pagpangalagad kanako hangtod sa ako ang pagbalik. Praise God, hallelujah. Hallelujah. If that would mean, kumbaga, kung ako personally mga igsoon, I would rather let them call me baby. I would rather let them call me immature in serving God. If that would mean that I will be filled with the Holy Ghost, if that would mean that my strength will be renewed, if that would mean that my heart would be filled with an unspeakable joy, I would rather let them call me an immature, a baby din ha sa pagpangalagad sa tumbuhi nga Dios, kung kanimanday ang ako ang maakman. Hallelujah. Let's clap our hands to Jesus. Hallelujah. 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 I would rather let them to call me nga usa ka bata-bata mga igsuon nga nagalong og gasa sa tumbuhi nga Dios. If that would mean na every now and then ako mabatyagan ang presensya sa tumbuhi nga Dios, nga nagapanglihok sulod kanako, nga nagapuno sa akong kasing-kasing, na nagapuno sa emptiness nga naa kanako mga igsuon. Kaysa sa musimba ko nga mature ko no. Pero mulakaw musulod nga walay gibatyagan, mulakaw nga walay gibatyagan. I would rather let them call me immature, a baby in serving God, if that would mean that God would fulfill the emptiness I have in my heart, mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Let's clap our hands to Jesus. Praise the Lord. Satan will always give us a reason to doubt.
eventually to forget, to doubt our God, to doubt ourselves, and to doubt our covenant we have with our God. But the word of the Lord says, the word of Jesus, God has given us 100-folds of reasons to trust and have faith in Him. Praise the Lord. Hallelujah. Ato mang makalimtan ang kung unsang covenant nga naata. If God would say that in the last days, I would pour out my Spirit. Hallelujah. Ato nang i-claim mga igsoon. Praise the Lord. Walay bata, walay tigulang sa pagpapunos sa balaang Espiritu sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dili na to ikaulaw mga igsoon nga kita makadawat sa pulong sa atong buhi nga Dios. Dili na to ikaulaw nga kita mag-speak in tongues. Dili na to ikaulaw nga kita adunay mga magsagol ang luha ug ang sipon dinha sa pagdaig ug pagimaya sa atong buhi nga Dios. Dili na to ikaulaw ang atong pagsagit dinha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Hallelujah. Because God is looking for such worshiper mga igsoon. Daghang mga promises ang gihatag sa atong buhi nga Dios. Ug usa lang ang gipangayo kanato. Hallelujah. To serve Him with your whole being, with our whole being, to serve Him not just with our body, not just with our hearts, not just with our minds, but all of you. He is asking all of you. Praise God, and He will give all the promises He had gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan din kanimo mga igsoon. Praise God, hallelujah. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah, kamalastan, hallelujah. Atong pagadaygon ug pagkahimayaw ng atong buhi nga Dios. Hallelujah. Let God work in our midst today, Lord God. Hallelujah. Atong tugutan ang Espiritu sa atong buhi nga Dios. Mga panlihok sa matag usa kanato. Ang pulong sa atong buhi nga Dios maga-communicate sa matag usa kanato mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Those who believe in faith that God is who He says He is, and God will do kung unsa yang gihimong ayang paghimuon. No matter what the circumstances na naa ka, just believe and obey anyway. Praise God. Ayaw tanawa ang sitwasyon nimo mga igsoon. Ayaw tanawa ang mga nakapalibot kanimo. Ayaw paminawa ang mga nagahunghong kanimo, but believe on God. Because ang pakigsaad sa tumbuhi nga Dios dili para kanila, kundili para kanimo. And you have to claim it. Hallelujah. You have to live with it, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ato man nakalimtan kung unsang pakigsaad ta anaa sa tumbuhi nga Dios. But now, karon nga takna mga igsoon, karon nagigayon to